اتبعوا ولا تبتدعوا واطيعوا ولا تمرقوا واصبروا ولا تنزعوا وانتظروا الفرج ولا تيأسوا واستمعوا على ذكر الله تعالى ولا تتفرقوا وتطهروا بالتوبة عن الذنوب ولا تتلطفوا وعما بمولاكم لا تطرحوا لا تحتر جلب النعماء ولا دفع البلوى فإن النعماء واصلة إليك بالمعلوم فخرج من عند مأموم فوج بطريق شيخ عبد القادر رضي الله عنه. الفاتحة. وهو الشاب يومئذ فقالوا ما قاله الشيخ محمد وقال له سافر سليما وترجي غنيما وضمان عليه في ذلك فسافر إلى الشام وبعث ب1000 دينار ودخل يوم إلى سقاية في حلب لقضاء حاجة الإنسان ووضع 1000 دينار على ربي من السقاية وخرج وأدرك ناسيا وأتى إلى منزله فألقي عليه نعاس فنام فرأى منه كأنه في قبلة قد خرجت على الأعراب وأتابوا وقتل من فيها وأتوا أحد فضربه بحربة فقتل فانتهى فبزي وجد أثر الدم في عنقه فحسب الألم فقدر الفرق فقام بصي على السقاية ووجدها بمكان سليم ورجع إلى بعد فلما دخل قال في نفسه إن بدأت بالشيخ حماد فهو الأسن والشيخ عبد القادر رضي الله عن. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. وهو الذي سوى كلامه فلقي الشيخ حماد في أثناء ترديد خاطب سوسان وقال له يا أبا المظفر ابدأ بعبد القادر رضي الله عنه. الفاتحة. فإنه محبوب ولقد صلى الله بك 17 مرة حتى جعل ما قدر عليك بالقضية قد ضمن ما من الفقر يعني نسيانا وجاء إلى شيخ عبد القادر رضي الله عن. الفاتحة. فقال الابتداء قال لك شيخ حماد إنني سألت الله بك 17 مرة وعز المعبود لقد سأل الله تعالى بك 17 مرة تقدم من 70 مرة حتى كان ما ذكر من كرامات أيضا الشيخ علي الهيدي والشريف عبد الله محمد العبال الغنيم الحسنية رحمهم الله تعالى دخل دار الشيخ قدس الله سره وجه إنسان سبب ملقى لقف وقال للشيخ علي الهيدي رضي الله عنه يا سيدي اشفعني عند الشيخ فلما ذكروا له وهبل بقول قد وهبت له وخرج إلى رجل ملقى وعرفه بذلك فقام الرجل وخرج من قوة بدليزي وضرب الهوى ورجع للشيخ رضي الله عنه وسأله عن حال الرجل فقال إنه مرض بالهوى وقال بنفسه ما ببدأ الرجل مثل فسرد حاله ولولا الشيخ وعلي وادى ما ردد له ومن كرامته أيضا أن الشيخ أبا الحسن معروف عن بن طول البغدادية رحمهم الله تعالى قال يوم بعد الشيخ عبد القادر رضي الله عن. الفاتحة. قدس الله سره ونعم بريحة قدوس تقبل عن مباقتر سارة رقب حاجة لا فخرج ليلة من داره في سفر سنة سالة وخمس بات بلده في بريق ولم يقود وقصد باب المدرسة فأشار إليه فوضع وخرج وقلبه وأنا أقول في نفسي إنه لا يشعر بي ثم انغلقت باب المدينة كذلك ثم مشى غير بعيد فإذا نحن ببلد لا أعرفها فدخل ما كان قريبات فإذا في ستة من رجال قد فلما تروا الشيخ وعظموا وبادروا بالسلام إليه والتجوا إلى سارية فصير من ذلك المكان ثم بعد يسير سكن ذلك الأنين ثم دخل رجل إلى تلك الجهاد التي فيها الأنين وخرج رجل من ذلك الجانب ودخل شخص مشهور راسي طويل الشارب ووقف بين يدي الشيخ فأخذ عليه الأدب بالشهادتين وقص رأسه وشاربه والبسه باقية وسماه محمدا فقال صدق أمرت أن يكون هذا بدل الميت فقالوا سمعا وطاعا ثم خرجوا وأدركه فقرتوا وشينا غير بعيد فإذا نحن عند باب بغداد فانفتك أول مرة ثم ذهب المدرسة كذلك فدخل دار ثم في قلت جلست بين يدي يقرأ ومسعني هيبته فقال يا بني اقرأ عليك فصمت عليه أيوب لي ما رأيت بالأمس فقال أما البلد فنهض ومسجدهم الببد فهم الأبدال نجاب وما صاحب الأنين فسبيل كان مريضا
ولما حضر الوفاة جئت أخبر الوفاة وأما الذي حمل على عاتقه وهو البصير القادر عليه السلام قد قبلت ولا أمره وأما الذي يقدر عليه الأهداف فنصراني من القسطنطينية أمر أن يكون يعظم من المتوفى وهو الآن منهم. قال أبو الحسن وقد على دال حديث بذلك لحد ما دام حيا وقال يقدر بالشافي سري في حياته. وذكر الشيخ عبد المصلي أن الإمام المستنجد بالله أبا المظفر يوسف جاء إلى الشيخ قدس الله سره عليه واستوصى وضع بين يديه ما لم فيها شريعة ياسي يحملها عشرة من الخدام فرد الشيخ باب الخليفة إلى أن يقبلها ولا خير الشيخ فأخذ الشيخ كيسا منها بيده وهما خير الأكياس واخسون وشرهما فأسل دما فقال الشيخ للخليفة أما تستحي من الله تعالى أن تأخذ دم الناس وتقابلني به وغش الخليفة في الحال فقال الشيخ عز المعبود لولا حرمة اتصاله برسول الله صلى الله عليه وسلم لا تركت دم يجري إلى منزله. قال عبد الله المذكور وشهد الخليفة عنده يوم وقال الشيخ أريد شيئا من الغرمة من قلبي. قال وما تريد؟ قال تفاحا من الغيب ولم يكن أوانه بالعراق. ومد الشيخ يده بالهواء فإذا فيها تفاحة وناوله يدهما وقصر الشيخ التي بيده بيدا هي بيضاء تفوح منها رائحة المسك وقصر خليفة إلى الأخرى بيدا فيها دودة فقال ما هذه والتي بيدك كما ترى؟ قال كما أرى. قال الشيخ يا أبا المظفر هذه لمسة يد الظالم فتبت كما ترى وهذه لمسة يد الولاية فتبت وقد تقدمت قصة التفاح الذي جاء به الخليفة للشيخ وكرامته أكثر من أن تحصى وأعظمه من أن تستقصى رضي الله عنه وعنا برضاه الرفيع وأمدنا بمداده الوسيع. اللهم انشر نفحات الرضوان عليه اللهم أنزل عليه الرحمة والرضوان وأمدنا بأسراره في كل وقت وأوان. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان رضي الله عنه يقول وهو من باب التحدث بالنعمة لقوله تعالى وأما بنعمة ربك فحدث. ما مر مسلم على باب مدرسة إلا خفف الله عنه العذاب يوم القيامة وأخبر أن شخص يشيخ في قبره فمضى إليه وقال إن هذا زارني مرة ولا بد رحمه الله تعالى فلم يسمع له بعد ذلك شراح. وقال رضي الله عنه عذر حسن الحلاج أسرة فلم يكن في زمانه ما يأخذ بيده ولو كنت في زماني لأخذت بيدي وأنا لكل من عثر مرغوب من جميع أصحابي ومريدي ومحبي إلى يوم القيامة أخذ بيدي كل ما أدرح يومئذ فإن فرسي مسرج ورمحي منصوب وسيفي مشهور وقاسي موتور لحفظ مريدي وهو غافل. وقال رضي الله عنه أنا نار الله الموقدة أنا سلاب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا المحفوظ أنا الملحوظ يا سوام يا قوام يا أهل الجبال دكت جبالكم يا الأصوام هدم الصوام عقاب أقبلوا إلى أمر من أمور الله يا رجال يا بطال يا دفال هلموا إلي وخذوا عن البحر الذي لا ساحل له يا عزيز أنت واحد في السماء وأنا واحد في الأرض يقال لي بين الليل والنهار 70 مرة وأنا اخترتها لنفسي ويقال لي أيضا 70 مرة ولدسنا عليني وعزة ربنا السعداء والأشقياء يراضون علي ويقفون لدي وإن نور عيني باللوح المحفوظ مقيم أنا غائد ببحر العلم القديم أنا حجة الله عليكم يوم الأمر أنا نائب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضا يقال يا بدل قادر رضي الله عنه. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد لم يسمع منك قال شيخ عبد القادر رضي الله عنه. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
والله ما شربت حتى قيل لي يا أحمد القادر رضي الله عنه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جناب شراغ الأبد بحق عليك أشرف ما قلت حتى قيل لي بحق عليك قل وأمنتك من الردى تجيء السنة تسلم علي وتخبرني بما يجري فيها وقد الشهر وقد الأسبوع وقد اليوم وقال مرة على الكرسي إذا سألتم الله تعالى فاسألوه بي. اللهم ولوالدي ومشايخنا ولا سيدنا ولا الله يا الله يا الله الشيخ عبد القادر الجيلاني. وكان رضي الله عنه أسملنا مبرور الحاج بين عرض ليه طويلة عرض صورة ناحب البدر بالقوام جبر الصوت بي الصوت سريع دمد الشديد الخشى قدر حيبة مجاب الدعوة كريم الأخلاق طيب الرقبة الناس عن الفحش وأقرب منه إلى الحق شديد الباس داود حكم حرم الله عز وجل لا يغضب لنفسه ولا ينصر لغربه ولا يرد السائل ولا بحديث توبه وكان التوفيق الرائدة وتأييد مع رضوان المهذب والقرب مؤيد والمحاضرة كنزا والمعرفة حرزة والخطاب مسيرة والحد سابرة والأنس نديمة والبس نسيمة وسد راية والفضل بضاعة والعلم ضيعة والذكر سامرة والمكاشفة كدا والمشاهدة الشفاء وآداب شريعة ظاهرة وأوصاف الحقيقة سرائرة قدم التوفيق والموافقة مع التبر من الحول والقوة وطريق تجريد التوحيد وتوحيد التفريد مع الحضور في موقف العبودية بشر قائم في موقف العبودية لا بشيء ولا للشيء وكانت سبودية مستمدة من مهد كمال الربوبية فهو عبد سماع مصاحبة التفريقات إلى مرافقة الجمع مع لزوم أحكام الشريعة وفضائل رضي الله عنه كثيرة وأحوال وظهر من شمس ظاهرة وكانت وفاة دامت علينا بركات في اليوم 11 من شهر ربيع الثاني سنة 61 و500 وعمره 91 سنة ودفن ببغداد وقبر البير يزار ويقصد من سائر الأقطار رضي الله عنه ونفعنا به أجمعين اللهم آمين اللهم آمين اللهم انشرنا فحاد الرضوان ومدنا بالأسرار التي أودعتها لديه اللهم أنزل عليه الرحمة والرضوان ومدنا بأسراره في كل وقت وأوان وحيد انتهى ما أردنا وتممنا به وقصرنا فرنعف إلى الله تعالى قبل الابتهال ونتوسل به ومن الداء أرباب الأذواق والأحوال ونقول اللهم إنا نسألك بأنفاس هذا العارف الأكبر وسير الأطهار الوارد المحمدي صاحب الإدلال على البساط العيني وبالسالكين على منهاج الأنوار ومعترفين من منهل معارفه الأحباب الأسخار أن تمدنا بدي بأنفاسهم وتدأني لنا من ثمار راسهم يا أيتها الأرواح المقدسة يا ختم يا قطب يا إماما يا أوتاد يا أبدال يا رقباء يا نجبا يا نقبا يا أهل الغيرة يا أهل الأخلاق يا أهل السلامة يا أهل العلم يا أهل البسط يا أهل الجنان والعفو يا أهل الضيفان يا أيها الشخص الجامع يا أهل الأنفاس يا أهل الغيب منكم والشهادة يا أهل القوة والعزم يا أهل الهيبة والجلال يا أهل الفتح يا أهل معارج العلا يا أهل النفس يا أهل الإمداد يا أهل صلصلة الجرس يا قطب القاهر يا قطب الرقائق يا قطب السقيد الرفرف بأنا ساقط العرش يا أهل الغنى بالله يا قطب الخشة يا أهل عين التحكيم والزوائد يا أهل البدلاء يا أهل الجهاد الست يا ملامتية يا فقراء يا صوفية يا عباد يا زهاد
العباد يا رجال الماء يا أفراد يا أمنا يا قراء يا أحباب يا أجلاء يا محدثون يا سمراء يا ورثة الظالم لنفسه منكم والمقتصد والسابق بالخيرات أيها الأرواح الطاهرات من رجال الغيب والشهادة كونوا عونا لنا في نجاح الطلبات كونوا عونا لنا في نجاح الطلبات كونوا عونا لنا في نجاح الطلبات وتيسير المراد وتنهاب العزمات وتأمين الروعات وستر العورات وقضاء الديون وتحقيق الدنون وإزالة الحجب الغياهب وحسن الخواتم والعواقب وكشف الكروب وغفران الذنوب عباد الله عباد الله أغثونا لأجل لا وكونوا عوننا لله عسنا حظا بفضل الله عباد الله أغثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسنا بفضل الله ويا أقضاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله عباد الله أغثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسنا بفضل الله سألناكم ولزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عمكم لله عباد الله أغثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسنا عظام لا فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي عسى تأتي بشارتي ويصفو دون لله عباد الله عباد الله
بفضل الله فيا ربي بسعادة يا الله تحقق لي عشارتي عساتي بشارتي ويسبوع دون لله عباد الله عباد الله دون وكونوا عوننا لله عسنا حظاه لا بكشف الحوج عن عيني ورفع من بيني وضمز الكيف والعين بنور الوجه يا الله عباد الله عباد الله غيظنا لأجل الله وكونوا عونا لله عسنا لا صلاة الله مولانا الله على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله عباد الله عباد الله غيثنا لأجل الله وكونوا عونا لله بفضل الله على الكافر صلاة على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله عباد الله عباد الله أعيذنا لأجل الله وكونوا لنا لله نهضى بفضل الله اللهم كما أحضرنا ختم كتابك
الذي عرفت في شرائع أحكامك وهيك الذي أنزلت مبارك بين حلالك وحرامك ونذرنا للعرض لوضب الجسيم وحذرتنا على الإنسان وعدي شديد ذابك الأليم فجعلنا ممن تلين قلوبهم عند سماع آياته ويدين لك بامتثال أوامره ومنهياته فاجعله نورا نسعى به إلى عرشات القيامة وسلما نعرج به إلى دار المقامة اللهم وسائل به علينا قرب السياق إذا دانا من الرحيل ولقد الروح من التراك وتجلى ملك الموت لقبضها من حجب الغيوب وقيل مراك والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق وصورت الأعمال وقلائدا في الأعناق اللهم لا تقل يدا إلى الأعناق أكفا تضرعت إليك واعتمدت في صلواتها عليك راكعة وساجدا بين يديك ولا تقيد بأنكار الجحيم أقداما سعت إليك وبرز من منازلها إلى المساجد طامعة فيما لديك ولا تسم أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم ولا تدمس بالعمى أعينا بكت في ظلام الليالي خوفا من عذابك الأليم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشافي أرباب الذنوب وعلى آله وصحبه أطباء القلوب وعلى أمة التي كشفت لهم كل محجوب وأنلتهم كل محبوب ما هبت نفحات السحرية وتعطرت المجالس بعرف الأخيار ساكت المسيا آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين فارج على المسلمين يا رحم الراحمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دارا قبل الفنا والهلاك يوم الدنيا ودين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى يا قوي يا متين نسألك وليقيم ولا نستقيم على هداك القويم ولا نضيع اللعين يا ربنا يا مجيب أنت السامع القريب وقى الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين نبرح تزيل العنا عنا وتدن المنى منا وكل الهنا نعطاه في كل حين نسألك بجاه الجدود واللي يقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يزع كل العرب يقهر كل الطغم يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على ممر السنين رب اهدنا الشاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاي طه رسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سر رب استجب لنا امين عفاك ربي جزيل وكل فعل جميل وفق املنا طويل فجد على الطامعين
يا ربي ضق الخناق بفعل ما لا يطاق فامنن بفك الغلق لمن بذنبه رهين واغفر لي كل ذنوب واستر لي كل العيوب واكشف لي كل الكروب واكفي أذى المؤذيين واختم بأحسن ختام إذا دنا الإغشراب وحان عين الحمام وزاد رشح الجبين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين لا إله إلا الله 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 لا Oh
Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim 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 subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم تقبل قراءتنا هذه وغيرها منا في مجلسنا هذا برحمتك وفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا، واجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأناه وما كبرناه وما حللناه من قول لا إله إلا الله، وما سبحناه بحمده وما صليناه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وصلة ورحمة نازلة بركة شاملة نقدمها ونهديها إلى حضرة روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وعلى آل كل وصحب كل والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بالدين والعلماء الراشدين والفقهاء والمحدثين والقراء المخلصين والمفسرين وسادات الصوفية المحققين، ثم إلى أرواح كل ولي وولية أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها إنك على كل شيء قدير، ثم إلى أرواح مشايخ القادرية والنقشبندية وجميع الطرق خصوصا إلى روح سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، وسيد الطائفة صوفية أبي القاسم جنيد البغدادي، وإلى حضرة إمام رباني وأصولهم وفروعهم والسلسلة والآخرين، ثم إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم، اجعل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم، اللهم اجعل حجابه من النار وإدخاله من النار ويسر له من النار، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم منزلهم ووسع مدخلهم، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Sudah durar les baca les. Sudah durar les.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد الرفيق الذي في كون عشرا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأسداد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تحلى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وادفع من الشر ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأسقي وسائل ما قد تعود يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحق النبي توسل يا ربي صل على يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد
لله قوي سلطانه الوادي برهانه المقصود في وجوده كرمه وإحسانه تعالى مدعو على مسانه خلق خلقا للحكمة وضع عليه علما وبث له من فاد منة ما جرت في أكثره قسمه وأرسل إليهم أشرف خلق وجميع عبيده رحمة تعلقت إرادته عزلية بكل هذا العبد المحبوب فأنذر نسر أسرة الأعمال الشهاد والغيوب وما أجل هذا المن الذي تقرب به المنان وما عظم هذا المن الذي برد من حضرة الإحسان سورة كاملة دارت في هيكل المحمود وانظرت بها أحداث الوجود ودفع دعوة بإدراج الكريم اللهم صل وسلم أسرع صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم تجلى الحق في عالم الكوس الواسع تجلى القدر في ديرة فهد في قرب والشاشة والحمد الذي لا تحصر أفرد بالتعداد ولا يمل تبرم بكسرة الدرجات حيث أفرد من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان إلا شرب بجلس قولان ولم أسره في الأكوان وما من سيرة تصل بقلب المنيب إلى من ثواب فلله على هذا الحبيب يا لقلبي سروره قد توالى بحبيب أما الأنام نوالا جل من شرب وجب النور ومرضان بهجة وجمالا قدرهم بحزن على المقام فتها في وجهه وتعالى لقد الوجود بيسأله بشر كما يجزي الضلالا وهو المفقع مما قطعته عبد في زعونه وكماله فسبحان الذي أفرد من حضرة الامتنان ما يهجو عن وسع اللسان ويقع في العالم معاني جنان إذ منه في عالم البطون والظهور فأما وجوه خلق النور فتبارك الله من إله كريم تجرت آيته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم ومن وجد هذه بشارة وتطبيقات سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم فقينا غرب عن إلى هذا الحبيب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يريد بها اللسان أما تضمن الجنان من التفريق بها والعدان تكون بها في صدورنا من القواعد وتقوى على أهل اليقين من شراء ذلك عند التوسل وسواهد وأشهد أن سيدنا محمد عبد صادق في قوله وفعله ومبال عن الله ما أمر بتبليغه لغيب فرد وفعله أن أرسل الله عالمنا بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وضل به من الأمة باسرا فكان في تهمة للمستبصرين شراجا وقمارا منيرا وما أعظم من المنة تكرم بها على البشر وما أوسعها من نعمة أنصرها في بحر والبر اللهم صل وسلم بأجل صلواتها وأجمعها وأجل تحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وربي به حكمة الزمان وقام بحق الربوبية في معدل حكمة الله وأقبل على غايات الإقبال
قال لن تستبدل روحا وصل عليه واجبر في قلبي ومشرقه وقبه وارض بها بين يد الله بحبه وعلى اله وصحبه تخرج سوى بقربه وتقوم إلى نسر في العسل بموت وحبه ما أغلقون في الناس ذكرون اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد ولما جعل إرادة الله في القديم بدور عصر تقسيم للبشر الكريم بتقديم وتكريم تفضل القرى الباهرة بدعمة وشيد والأمنة الغامرة وملكم بيضة التصوير في علامتك الكبير أن جمال ما بالعين ولا نسل الكمال المذاكر والخير التام والزين وتقول ذلك الجمال ميمون في أسلاك الكريمة والبدون وما من صلب الضمة إلا وتمن عليه من الله النعمة وهو القمر دام الذي يتقبل من البروج لتشرف به معوات اقراره وماضي وخجبه وقد قدبت الأقدار والأجل بما قد أدروا من صر هذا النور ما أدهرت وخششت به ما قصصت فكان مستقر في أسلاب الفاخرة والحمل الشريفة الظاهرة حتى برد في علم شهاد البشر لك البشر والرقى حراء أكبر الدهور وبهر فتعلقتهم الرقم لهذه الخروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لدي من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الأسرات لا تفي بأسلم بأشار أوصاف ذلك موصوف تسبيق للسامعين من خواص المؤمنين ودرخيا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأن تغرب الأقلام عن سؤون خير الأنام ولكن أجاني إلى تدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي أما العالمين وبالأرض وكون منصور على المرى الأيام والشهود والسنين دائما تعلق بهذا الأخراد الكريمة ولا جد وشكر على سماء أوصاف عظيمة والله ينفع بمتكلم والسامع ويدخل في شفاعة هذا النبي الشافي ودركان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa hina qarabawan wa fi hadal habib ala nabi samawati wal arduna wa bihinna bitarhib wa akbarul judi ilahi ala ahli wujudi tahib wa alsinatul malaikati bitabashiri lil alamin ta'in subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wal muradu kasbina hadzal masdur liyabruza nuru kamilau fi alamin tur nuru faqa kullu nur Sallallahu alaihi man atamma Allahu alaihi ni'mah min khawasil ummah ay yahbura yuda wab'ihi ummah ta'nisan li janabihal mas'ud wa musyarakatan laha fi hadha simatil mamdud sallu alaihi wa amarat bi taufiqillahi sayyidatu maryam wa sayyidatu asiyah wa ma'ahuma min al-huril aini ma qasamallahu lahu min asy-syarafi bil qismatil wafiyah fadal waqtul ladzi rattaballahi ala hudurihi wujud hadzal mawlud fa falaqa subhul kamali minan nuri an amud wa barazal hamidul mahmud mud'ina lillahi bi ta'dimi wa sujud sallallahu ala Allah alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Telah selesai dari pertama pembacaan isi dosa, tawasul, pembacaan surat Yasin, serta pembacaan manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Langsung saja untuk meningkat mata acara puncak, yaitu matlaah kitab Nurul Tuhan yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Kiai Ahmad Mukhlis Fadil. Kepadanya kami persilakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Wa
Cek satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul kiram, kepada para orang tua, para sesepuh, bini sepuh, para hadirin, rekan-rekan sekalian, mobil khusus yang sama-sama kita hormati, tuan rumah, ada Besar Makhrus dan lain sebagainya yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, namun tak mengurangi daripada rasa hormat dan takzim saya. Salatullah, alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan kepada kita sehat walafiat, iman, Islam, sehingga pada kesempatan ini sama-sama Allah takdirkan kita berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim dalam rangka menunaikan kewajiban kita, yaitu berzikir, kemudian membaca manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani, kemudian dilanjutkan dengan bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian dilanjutkan dengan taklim. Mudah-mudahan duduknya kita datang dari rumah jauh-jauh dengan niat tulus dan ikhlas mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Allah kabulkan semuanya, amin ya rabbal alamin.
Salatullah wa salamuhu daimaini mutalazimain ala mamaril ayyami wa duhur. Mudah-mudahan selalu tercurahkan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in min yaumi hadza ila yaumiddin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wal awliya'il muhaqqiqin min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qawfin la qawfin ladun adama ila yaumil qiyamah wa ila arwahi jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina jaddatina liman lahu haqqun alaina wa liman awsana wa stawsana wa liman qalladana wa liman yata'allamu indana wa li jami'i sadidina wa muallimina wa murabbi arwahina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Niatina Allah inawwir qulubana wa nawwir hajatina wa nallaha yashfi mardana wa nallaha yakhtimuna bi husnil khatimah ala hadhihi niyah khususan ila ahli silsilatul qadiriyah naqsybaniyah khususan syekhina Syabdul Qadir Jilani wa syekhina Syabdul Qasim bin al-Baghdadi qaddasallahu asrarahum wa sulihim wa furihim wa tasabilaihim syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ansurna fahatir ridwani alaih wa amintana bil asrar allati awda'taha ladaih. Wa kana radhiyallahu anhu yaqul wa huwa min babi tahaddusi bi ni'mati liqaulihi ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ma marra muslimun ala babi madrasati la khafafallahu anhul azaba yaumal qiyamah. Nah, kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil ngopi dengerin, sambil ngerokok dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana radhiyallahu anhu yaqul, dan adalah baginda Syabdul Qadir Jilani radhiyallahu an berkata. Jadi Kanjeng Syekh berkata, wa huwa min babi tahaddusi bin ni'mah. Lah perkataannya Kanjeng Syekh ini tergolong daripada bab tahaddus bin ni'mah. Tahaddus bin ni'mah artinya menceritakan tentang kenikmatan yang telah Allah berikan kepadanya. Jadi cara kita apa? Itu artinya maksudnya adalah tahaddus bin ni'mah. Beda dengan kita. Lah kalau Kanjeng Syekh ngomong demikian namanya tahaddus bin ni'mah. Kalau kita namanya kesombongan. Karena apa? Tujuan kita berbicara biar orang anggap kita hebat. Itu salahnya demikian. Lah Kanjeng Syekh bicara ini, perkataan ini merupakan masuk dalam bab tahaddus bin ni'mah. Kalau kita nih, ketika aku bicarakan tentang keberhasilanku itu adalah kesombongan. Ketika aku bicarakan tentang kegagalanku itu adalah keputusasaan. Nih, kalau kita begitu,
ketika aku bicarakan tentang keberhasilanku kepadamu, itu berarti kesombongan. Ketika aku bicarakan tentang kegagalanku, itu adalah putus asa. Paham? Itu namanya ngeluh. Kalau kita nih ngomong tahadus bin nikmat belum 100%. Liqaulihi ta'ala, karena ada firman Allah Ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Jadi ada di Al-Quran, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis, dan adapun bermula nikmat Tuhanmu fahadis, maka ceritakanlah. Jadi kalau habis dapat nikmat, maka ceritakanlah kepada orang lagi banyak duit. Jangan pura-pura kagak punya duit. Lagi habis gusuran banyak duitnya, ceritalah sama orang. Bukan hanya cerita aja, bagilah orang-orang yang memerlukan. Itu namanya tahadus bin nikmat. Lain dengan kita, kalau lagi dapat nikmat malah diem-diem, kalau lagi susah malah dia reak. Ini salah. Ya Gus ya, kita begitu. Kalau lagi dikasih enak kita malah diem-diem. Kalau lagi dikasih tidak enak malah teriak-teriak. Padahal tuntunannya adalah, suruhannya adalah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Marra muslimun, tidaklah lewat muslimun oleh seorang muslim ala babi madrasati, atas pintu madrasahku, illa khaffafa, kecuali meringankan Allah oleh Allah anhu dari muslim tersebut al-adzab, akan siksaan yaumal kiamati, besok di hari kiamat. Jadi tidaklah ada seorang muslim yang lewat di madrasahku kecuali besok Allah ringankan azabnya di hari kiamat. Ini percaya tidak percaya, harus percaya. Wa ukhbira, dan dikabarkan anna syaikhan, bahwasanya seseorang yasfihu fi qabrih, yaitu lagi menjerit di dalam kuburnya. Jadi diceritakan ada seseorang lagi disiksa di kubur sehingga suaranya terdengar oleh Kanjeng Syekh. Famadha, maka lewat ya si Kanjeng Syekh ilaihi, kepada saksun yang dikubur tersebut. Kemudian Syekh lewat, waqala, dan berkata Kanjeng Syekh, inna hadza, sesungguhnya orang ini yang lagi disiksa di kubur, zaroni, yaitu ziarah ya kepadaku, marotan, sekali. Ini orang nih pernah ziarah kepadaku 1 kali. Wala buddha, maka pasti wajib ayyarhamahu, untuk mengasihani akan orang tersebut Allah oleh Allah Ta'ala. Ini harus Allah mengasihani kepada orang ini karena dia pernah ziarah kepadaku 1 kali. Falam yusma, maka tidak terdengar lagi lahu kepada syebada dalika, setelah yang demikian itu, surahun, oleh suara jeritan. Jadi begitu didoain oleh Kanjeng Syekh, ini orang pernah ziarah kepadaku 1 kali, maka sudah lagi tidak terdengar jeritan di kuburnya. Itu ziarah kepada Kanjeng Syekh cuma 1 kali. Bagaimana kita yang ziarahnya setiap malam Jumat? Karena siapa orang yang membaca, menghidupkan, membaca cerita orang saleh, berarti dia seakan-akan ziarah kepada orang tersebut. Kita nih tiap Jumat baca manakib, berarti kita seakan-akan ziarah kepada Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an. Dan berhak sekali bagi orang yang berziarah
untuk mendapatkan sungguhan dari orang yang diziarahi. Jadi berhak sekali kita dapat sesuatu dari yang kita ziarahi. Ya, mudah-mudahan Allah selamatkan kita besok dengan berkah daripada baca manaqib, dengan berkah cintanya kita kepada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Ya, jadi begitu. Udah, ikutin aja. Di mana ada manaqib, ikut. Di mana aja ada manaqib, ikut. Udah. Mau jauh kek, mau dekat kek. Nah, karena apa? Harapan kita besok akan ditolong oleh mereka para aulia. Jadi begitu ceritanya. Ada seseorang lagi disiksa dalam kubur, kemudian terdengar suaranya oleh Kanjeng Syekh. Kemudian Syekh bilang, ini orang pernah ziarah kepadaku sekali, maka harus ini orang Allah kasihani. Kemudian sudah lagi tidak terdengar lagi suara jeritan tersebut. Lalu kita nggak tahu, nggak dengar suara alam barzah. Andai kata dikasih dengar, maka nggak kuat gitu. Kita dikasih tahu, dikasih lihat orang yang ada di alam barzah, maka niscaya kita ini tidak kuat. Ada yang kuat, jarang ya. Kalau mau ngamalin, saya kasih amalannya. Nanti biar tembus pandang bisa dengar suara siksaan alam barzah. Kalau mau, ya. Kalau nggak mau, ya udah. Ya, kenapa? Kebanyakan tidak kuat. Tidak. Nah, yang penting kita doakan saja keluarga kita, orang-orang tua kita, sanak famili kita yang telah berpulang ke rahmatullah, yang telah berpindah alam, yakni ke alam barzah. Karena saat ini kita berada di alam dunia, antara alam dunia dengan alam barzah tipis sekali, setipis kulit bawang, yakni kita sekejap saja bisa sampai ke alam barzah. Dan itu pasti semuanya akan kembali, semuanya akan berpindah nanti ke alam barzah. Ya mau tidak mau harus mau. Nah, pasti mereka, kita semuanya akan masuk, akan kembali pindah ke alam barzah. Karena alam dunia ini hanya sementara, nanti kita pindah ke alam barzah. Kalau memang orang itu tidak punya dosa atau orang baik, maka dia sudah mendapatkan tempat raudhah min riyadil jannah. Karena dia pasti masuk surga, maka di alam barzahnya dia sudah merasakan surga. Nah, kalau orang yang banyak kebaikannya, maka Allah pukulkan lewat malaikatnya, kemudian tidur orang tersebut, nanti bangun-bangun ketika hari kebangkitan. Nah, kalau orangnya orang yang banyak dosa, maka di alam barzah dia pun dapat siksaan kubur namanya. Nah, kita berada di mana? Wallahu a'lam bishawab. Wakala dan berkata Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an asara Husainul Hallaj asratan. Jadi pernah kepleset Syekh Husain Al-Hallaj. Kalau saya cerita tentang Al-Hallaj, Syekh Husain Al-Hallaj ini banyak lagi manakibnya atau ceritanya. Beliau hidup zaman Wali Shibli. Ya, karena kekejaman daripada pemerintah pada saat itu yang mencampuri urusan keyakinan seseorang, maka banyak para wali yang terbunuh. Di antaranya adalah Husain Al-Hallaj. Banyak nanti. Syekh Husain Al-Hallaj, ya, beliau
hidup pada zaman Wali Shibli. Bahkan ketika beliau terbunuh atau dibunuh, jubahnya dibuang ke sungai Tigris, maka sungai Tigris berubah menjadi merah semua, artinya berlumuran darah pada waktu itu. Nanti ada cerita sendiri tentang Husain Al-Halai. Ya, di sana ada Husain Al-Halai, di Indonesia ada siapa? Al-Fansuri, juga ada Syekh Siti Jenar dan lain sebagainya. Itu sejarah, tidak bisa dibohongi seperti itu. Di Indonesia pun nanti begitu, ketika pemerintahan mencampur tangan tentang keyakinan seseorang, kalau tidak dengan aku berarti dia kafir dan lain sebagainya, nanti banyak para ulama yang terbunuh. Ya, maka kemarin hampir saja ketika yang berkuasa orang-orang ISIS, ketika yang berkuasa orang-orang yang tauhidnya berbeda dengan kita, nanti kita nih dianggap kafir, maka orang yang kafir halal darahnya, yakni boleh dibunuh, gitu. Ya, bahkan pada ketika itu siapa? Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, yakni Imam Syafi'i, pada saat itu dipanggil oleh seorang raja, ya, penguasa, karena beda daripada paham tauhidnya, maka Imam Syafi'i diajukan pertanyaan, apakah Al-Quran ini baru? Padahal menurut ahli sunnah wal jamaah adalah Quran merupakan qadim, karena kalamun qadimun la yumallu sama'uhu. Ya, Al-Quran berarti adalah kalam qadim, berarti dia qadim. Maka Imam Syafi'i ditanya, apakah Quran ini baru atau qadim? Maka dia jawab pakai isyarah tangannya. Ada yang namanya Taurat, ada yang namanya Zabur, Injil, dan Al-Quran. Semua ini adalah baru, artinya tangannya ini yang baru. Nah, dia tidak mengatakan Al-Quran itu adalah baru, maka selamatlah dia dari penjara daripada penguasa saat itu. Dulu begitu, para ulama-ulama itu diperangi, dibunuh karena keyakinan yang berbeda. Beda dengan sekarang, banyak orang yang terbunuh karena rebutan kekuasaan. Itu. Nah, jangan sampai terulang masa-masa itu, karena sekarang sudah damai. Hasan Al-Khalaj kepleset ya. Falam yakun, maka tidak ada fi zamanihi, di dalam zaman kiaman, yakhudhu biadi, orang yang nolongin kepada Husain Al-Halaj. Kata Kanjeng Syekh, Husain Al-Halaj kepleset ya. Dan saat itu tidak ada orang yang nolong. Walau kuntu fi zamanihi, andai kata aku ada pada zamannya, la akhadtu biyadi, maka niscaya aku ambil dengan tanganku, yakni aku jambet dia, aku cangking dia, artinya aku selamatkan dia. Itu kata Kanjeng Syekh. Maka hidupnya nih, zamannya nih, antara Kanjeng Syekh dengan Husain Al-Halaj beda zaman, duluan daripada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Jadi Kanjeng Syekh itu hidup tahun 400 atau di tahun 400 sekian atau di tahun 500. Beliau sezaman sekurun dengan Hujjatul Islam Syekh Zainuddin Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Zamannya itu berarti kalau dihitung-hitung di Indonesia di Masehi kan, ketika itu berarti sekitar tahun 900 Masehi. Nah, 900 Masehi terbukti ya, awal mula datang Islam ke Indonesia. Maka boleh jadi murid-murid Syekh Abdul Qadir Jailani juga banyak yang hijrah ke Indonesia.
kemudian menjadi cikal bakal daripada penyebar Islam di Indonesia, yakni dari garis Wali Songo itu. Andai kata aku ada pada zaman ia, maka aku tolong ia, Syekh Husain Al-Hallaj. Kalau ingin tahu, ada buku atau kitabnya khusus yang menceritakan manaqib tentang Husain Al-Hallaj. Gitu. Manaqib itu banyak, ada manaqib Siti Khadijah, namanya manaqib Khadijah Al-Kubra, ada. Itu malah lebih sakti lagi ya. Ketika itu ada para raja penguasa yang pada zalim, orang pada pejabat pada korupsi, maka dibacakan daripada manaqib Khadijah Al-Kubra, maka pada muntah semua, pada mencret semua gitu. Yang sekali-kali kita bacain mau jadi sini biar pada mencret gitu, yang pada ini. Tapi nggak boleh lah. Wa ana likulli man asara markubuhu, dan bermula aku, kata Kanjeng Syekh, bagi tiap-tiap orang yang kepleset daripada tunggangannya, min jami'i ashabi, dari semua santri-santriku wa muridi, dan murid-muridku wa muhibbi, dan orang-orang yang cinta kepadaku, ila yaumil kiamah, sampai besok pada hari kiamat, akhudhu biyadihi, yaitu aku ambil tangannya, aku tolong dia, kullama asar hayyan wa maitan, kapan-kapan dia kepleset, baik dalam keadaan hidup atau mati. Itu janji Kanjeng Syekh. Pokoknya orang yang cinta kepadaku, kayak kita nih namanya muhibbin ya, tiap malam Jumat baca manaqib, itu namanya orang-orang yang cinta kepada Kanjeng Syekh. Ada lagi ashabi, murid-muridnya, ada lagi muridi. Ini muridi adalah orang-orang yang masuk dalam tarekahnya, yakni tarekah Al-Qadiriyah namanya. Nah, kalau kita yang belum tarekat, ini namanya muhibbi, atau orang yang cinta kepada Kanjeng Syekh. Lah, aku akan selalu tolong dia kapan-kapan dia kepleset, baik dalam keadaan hidup atau mati. Itulah janji daripada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Makanya harus yakin, ada apa-apa kesulitan, ya tawassul kepada Kanjeng Syekh. Fa inna farasi musrajun, maka sesungguhnya kudaku musrajun, yaitu telah dipasang abah-abahnya. Kudaku ini telah terpasang tempat duduknya yang di atas, berarti sudah siap jalan. Iya, pelanaknya itu sudah disiapkan, berarti udah siap jalan. Mansubun, dan bermula rumhi atau ombakku nih, mansubunnya itu telah dipasang, berarti tinggal ngelepas. Wasaifi masyhur, dan bermula pedangku masyhurun, yaitu telah terhunus, berarti apa? Tinggal bacok saja. Nah, Kanjeng Syekh gambarannya demikian, artinya dia selalu menolong karena udah siap, pedangku ini sudah terhunus. Wa kausi mau turun, dan bermula benderaku, yaitu telah terpasang, lihibdi muridi, karena untuk menjaga muridku, wa huwa ghafil, sedangkan ia lupa. Kanjeng Syekh mah sigap untuk menolong, sedangkan kitanya yang tidak tahu. Wa qala radhiyallahu an, dan berkata Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an, ana narullahil muqaddah, ana bermula aku, yaitu narullahil muqaddah, kayak api yang telah dihidupkan. Artinya apa? Sudah siap.
Ana salamul ahwal, bermula aku yaitu selalu menghilangi perkara-perkara pangkat-pangkat orang yang tinggi derajatnya. Aku ini mampu untuk mendedel atau merusak tingkat kewalian seseorang itu. Jadi orang jadi wali nih bisa aja oleh saya dirusak sifat atau derajat kewaliannya sehingga jadi orang biasa. Begitupun orang biasa bisa aja diangkat derajatnya sehingga dia jadi wali. Itu jabatan daripada kewalian Kanjeng Syekh karena beliau adalah Al-Ghaus ya. Kemarin dulu sudah saya ceritakan. Ana bahrun bila sahil, aku ini bagaikan lautan yang tanpa ada pinggirnya, tanpa ada batasnya. Artinya apa? Luas sekali. Anal mahfuz, bermula aku yaitu orang yang terjaga. Kanjeng Syekh ngomong begitu, itu namanya babut tahaddus bin nikmah. Itu adalah merupakan bagian daripada bab menceritakan nikmat Allah. Itu kalau kita nggak bisa kesombongan, kalau beliau masuknya tahaddus bin nikmah. Paham ini, paham? Kok sepi banget? Ya, jangan-jangan pada tidur no? Enggak. Anal mahfuz, aku ini al mahfuz yang terjaga. Kemarin saya sudah terangkan kalau para rasul adalah terjaga juga, cuma bahasanya maksum. Itu para rasul. Kalau para wali namanya mahfuz, artinya sama-sama terjaga. Cuman kalau para rasul sama sekali tidak berbuat maksiat karena terjaga lah. Kalau wali mahfuz bermaksiat juga, cuma seketika Allah kasih ingat dan Allah kasih langsung taubat. Itu namanya mahfuz. Beda ya. Karena jarang orang terjerumus dalam maksiat, kemudian Allah kasih sadar, ingat, kemudian Allah kasih langsung dia bertaubat. Kalau begitu wali itu, kalau begitu mahfuz namanya. Ya kalau kita tingkatannya, wong maksiat aja kita nggak tahu, nggak berasa kita ini kalau berbuat maksiat. Paham? Jauh. Ya, karena nanti ada orang yang berbuat salah, tapi dia tahu, ngerasa kalau dia itu salah. Lah ini pintu taubat masih terbuka. Kadang-kadang ada orang berbuat salah, tapi dia tidak ngerasa dia bersalah, bahkan dia yakini adalah kebenaran. Ini pintu taubat tertutup dan orang ini dikhawatirkan su'ul khotimah. Nauzubillah. Itu